Segundo spreker ku ta di tres spreker ku ta señora Moses. Danki señora Presidente. Un felis dia na nos Minister di Finanzas, su kolaboradornan, koleganan, tur esnan ku ta sigui nos atraves di e medionan di komunikashon. Awe mi ke felisitá pueblo di Kòrsou ku abolishon di dia di katibu, diesnuebe, diesocho, 36, diesnobe, diesocho, seis, tres, la mi rektifiká, Tula lo ta bòltu den su graf awor aki pa e lucha ku el a hiba, anto mirando kiko resultado ta, pero tanten ku nos tin bida nos por purba di drecha ainda loke ku por. Señor Presidente, nos ta trata awe e supletorio, e prome supletorio di e presupuesto di 2018 ku karakter di urgensia. Anto, señor Presidente, ami no por kere sin remarká tokante di Dia di Famia pasobra Movimentu Progresivo ta para pa famia. Anto, un dia di famia ta sagrado, e ta mas sagrado ku e dia di reses. Pues, lo a lo tabata mas elegante si a aserká nos i puntra nos kiko nos lo a pensa si nos ke entregá e dia di reses i ami lo a entreg'é trankil. Anto, mi ta kere ku e no ta demokrátiko. Un gobierno ta dicidi ki dia reunion ta wordo tene den Parlamento. Nos tin cu tene e podernan separa. Señor Presidente, Señora Presidente, mi corigi esey, djabierne 29 di juni, pa ta exacto cuator y cuarenti, 52 minuut, un mail ta drenta pa yama e reunion aki. Despues e siguiente dia ta drenta dokumentonan elektróniko ku kontestanan di e minister. Den e kontestanan, señor señora presidente, tin staande de vergadering, staande de vergadering, staande de vergadering. Ta nifiká ku e minister no hasi su huiswerk. E sentrale komisi ku nos a tene ta seis di yüni, seis! Ke menta tres siman pasá. Si e no por a kontestá nan, anto awor aki, staande de vergadering, e ta bai kontestá nan, anto nos sí tin ku bai hiba un debate den algun ora akinan, miéntras ku e reunion aki a wòrdu pidí ni 48 ora, ta 45 ora nos tin pará akinan. Nos por sa ku nos ta kome na kalidat di e reunion aki. Nos ta komiendo na kalidat. Anto un ta esei so. E presupuesto, nos ta di akuerdo ku un presupuesto mester wòrdu entregá. Por papia, nos tin boka, ta un dje zintuigennan ku nos a haña, ku nos por komuniká ku otro, yega asta serka oposishon. Tende, nos tin un problema ku e presupuesto aki p'e pasa, bosnan ta dispuesto pa sera kabes, pais ta den problema. Nos por yega na otro kuminsá traha huntu den union, pero e sistema di blokeo trata pa kere ta bin yega ki nan dies or riba un rei ta pasa e kos aki, anto eifonan, señora presidente, yunan ku no por bai skol pasobra nan no tin kuminda, yunan ku no por ni tin awa ta kore pa nan bisa ku nan por yega skol, hospital den hopi problema, no seehos. Kiko nos ta bezig kuné? Un presupuesto ku nos mester drecha e pais aki, anto nos ta hasi wega. Nos ta hasi wega, weganan polítiko. Ku ken ta sufri ta e pueblo, no ta nos. Ami tin problema pa drenta aki den djarumingu, pasobra mi ta alabá pará akinan. Pues un ta esei no ta stroba mi. Pero ta bai sí pa e manera, e rèspèt ku nos ta duna Parlamento, anto e rèspèt ku nos ta duna pueblo di Kòrsou. Esei nos debe e pueblo aki. Mi ta bai riba e e preguntanan. Un di e preguntanan ku nos a hasi ta e shen mion ku Venezuela debe Insular pasobra ta den e sala aki, ami no ta bai lubida esei, a drenta e minister e tempu ei di ekonomia, minister Rhuggenaath a drenta ki den nan bisa ku Venezuela tin shen mion pa nos ainda, anto Yuda nan ku 33 mion, nos tin ku buska e 33 mion ei, pasobra e ta saka nos for di e problema aki. Awor aki nos tin na Sint Maarten, un pais ku ta ta bin buska kuido aki na Kòrsou. E tin un niersteenvergrijzer, nos urologonan akinan ainda tin ku kòrta hende di un manera invasivo pa saka piedra. Nos tin hendenan ku nos mester trata na hospital, no tin material. Kiko nos ta bezig kuné? Kosnan primario, hendenan ku CR mes a bisa, e mamanan soltero tin problema, nan ta kai bo e eksistensia di minimo. E hendenan ku ta kobra AOV so tambe. E hendenan ki bai para djis un dia na EHBO, nos departamento di emergensia, anto wak kuantu hende ta drenta e denan pasobra nan no por a paga esun florin ei pa nan remedi. Kisas boso ta kere ta wega, pero e no ta wega, e ta serio. Anto ora nan drenta den hospital e ta kosta bo muchu mas komo gobièrnu. Ora nos a kalkulá kuantu e ta kosta pa bo duna esunnan e grupo aki di ménos podiente, esun florin di receptregel bèk tabata 600.000 florin. Nos ta papiando di 600.000 florin pa aña. Mi no ta papiando di esunnan ku tin un salario mas haltu, pero esunnan ku no por pag'el. Kaminda Nos tin e organonan cu a haci estudio pa nos caba duna nos e resultado, pero nos no ta haci nada na maneho. Pakico nan ta haci onderzoek? Pakico nos mester di e datanan ey si nos no ta haci nada cune? Ami ta un dokter, si mi haci un onderzoek riba un hende, mi no usa e resultado, mi ta perde mi licencia. Anto kesey mi ta serio. Kiko nos ta hasi ku tur e onderzoeknan ku nos ta hasi? Anto nos ta laga nan para. Pero nos ta bai saka si un diesinku miyon for di schommelfonds. Dikon nos no ta usa e sèn ei pa nos duna hendenan ki na recept regel bèk? E shen miyon bai Venezuela busk'é. Busk'é. Pasobra nos a bisa ki den ku debe sèn. En todo kaso, señor presidente, mi pregunta ta, nos ke klaridat komo Movimento Progresivo, nos ke klaridat riba e shen miyon florin. E shen miyon florin, no florin, dòler. E shen miyon dòler ei na Venezuela ku Venezuela debe Insel Air, kiko ta paradera di dje? Nos ta en buska di dje, pasobra pueblo di Kòrsou mester di dje. Risiko analise, nos ta haña komo kontesta e no ta kla ainda. Kòrda bon, CFT a pidi esei. El a pidi pasobra fe yanüari, fe yanüari e den e reunion tabata un akuerdo ku a yega ku gobièrnu pa nos ban analisá wak kiko ta e riesgonan. FKP a si dam subi riba e lista kaminda ta tei. Gobièrnu tin un debe di 13 mion na FKP. Tin un SOAB onderzoek riba FKP. Nos tin mag di hañ'é komo parlamento? Pasobra FKP ta papia di un suma muchu mas haltu ku 13 mion. Nos tin mag di haña e rapòrt di SOAB ku a wòrdu hasí riba FKP? Si e risiko analise no ta kla, ki dia si e ta kla? Señor Presidente, tin un algun pregunta mas ku ta stando den vergadering. Mi ta spera ku nan ta bini den e reunion aki. Anto e un di e preguntanan ta e invershon den infrastruktura, invershon invershon ku gobièrnu a bisa la hasi den enseñansa, anto oke e otro la manda via elektróniko, esei ta oke. Señor Presidente, mi tin un pregunta klave, pasobra no hende no ta komprendé. 2015, 2016 nos tabatin un presupuesto balansá, bèrdat? Kiko a pasa? Splika pueblo na plaka chikí pasobra pueblo tin ku komprendé dikon foi 2015 ku Minister Jardim a bin ku su cold turkey pa nos a kai den e sòpi buladó aki pasobra esaki ta sòpi buladó e ta. Si nos a sali for e cold turkey esaki ta sòpi buladó. Splika gobièrnu, splika nos pueblo bon kla ta dikon nos a kai den esaki òf ta demendrò. Mi sa ku tur hende konosé demendrò, pasobra tin sòpi demendrò tambe. Sòpi demendrò piskadó konosé. Esei ta ora nan no kue nada, e loke ku nan sopa den sobra den barku ei, nan ta pone tur kos huntu, asina ki bent'é den un wei esei ta demendrò. E último kos ku nan por kome riba kaminda di di kas. Ku mi a splika pueblo ta dikon for di un presupuesto balansá nos a bin kai den e kos aki. Señor Presidente, nos ke sa tambe si ambtenarnan lo haña nan loontrede na 2019 pasobra ta un aña so lo a kite kos aki. Na 2016 nan a kite, e no tabata intenshoná pa kite tur aña. Si esei ta planiá pa nan hañ'é na 2019 mester klaridat riba dje. Anto tambe pa loke ta nan vakantiegeld, indexering. Indexering nan no haña pa hopi aña kaba. Kiko ta intenshon pa ku maneho di ámtenarnan, indexering, loontrede i tambe nan vakantiegeld? Señor Presidente, BRK. BRK, e supuesto BRK, e Belastingregeling Koninkrijk, kaminda nos a pèrdè nos offshore di seishent mion, anto pa duna nos despues un chipi chipi di sinkuenta mion tin biaha. Splika nos kiko ta e regeling aki, pasobra awor aki ta pará ku no a risibié ainda. Ki dia ta risibié, te ki dia ta risibié, anto kon nan ta kalkul'é pa nos por sa kiko nos tin ku spera di e BRK aki. Pasobra ta algu hopi balioso nos ta pèrdè. Nos ta pèrdè nos offshore, anto nos ke sa e ora ei kuantu nos ta haña. E último sifra ku nos yega mira tabata den kareda di shen sinkuenta mion, pero esei no ta kompará ku seishen mion. E último pregunta ku mi tin pasobra nos no ta hasié largu awe. Señor Presidente, nos a ripará ku netamente koalishon ku ta interesá pa pasa e presupuesto aki no ta ei. Ta ki interes nan tin riba djarumingu? Nos ta mira tres hende sintá. E kos ki ta straño. Bon, nos ta sigui. Señora Presidente, e loke ku, even kijken, financiero. Sí, CFT a pidi. Pa mensualmente manda un relato financiero. Nos a haci pregunta riba esey, esey nan a pidi esey. Nos a haci pregunta riba esey, nos a haña un contesta cu minister lo keda duna e relatonan conforme e Rijkswet CFT. Nos pregunta ta, pasobra nos kere den Parlamento, nos kere mensualmente den Parlamento, pasobra mirando e situacion nos tambe ke sigui, nos ke yuda. Wak, minister, mi no ke pa bo komprondé mi malu. Awor ate mi a kowe un tiki, anto ami ta atmití ku mi a kowe, pero tin bia bo tin un kou nan si pa nan bin bei. Pasobra unda tur ora nos ta kuken ei. Anto ami no ta fake riba e konai, nos ta gewoon manera nos ta. Awor, nos ke sa si esei ta bin Parlamento. Algu mas, mi ke hasi un remarke riba e echo ku ta wor aki nos a haña e e relato aki, pero CFT ta ta di impreshon ku ta masha dia manda e kos aki, anto nos ke pa e kos aki ta bon kla, ku esei no mester ta asina. E no mester ta asina cu impresion ta crea cu Parlamento a masha dia como si fuera ta Parlamento faya. Nos a hañele, en todo caso Movimento Progresivo a haña e relato aki dja bierne cuator y 52, pa ta exacto, el a drenta. Pues laga nos ta corto, honesto riba e conanki, anto nos por traha. Danki, señora Presidente. Den e promé tanda anke ku un miembro di parlamento disidí di reakshoná riba dje, anto mi sa ku den nos reglamento di órden tin mag di reakshoná den promé tanda. Schommelfonds tin den e nota di verslag kaminda minister ta bisa a saka ta saka diesinku mion For di e schommelfonds pa tapa e deficit. Awor schommelfonds tin un meta. E ta manera e palabra ta bisa schommelfonds ta pa e fondonan social. Nos tin un problema hopi grandi na Kòrsou. E miembro aki no a mira e konekshon entra entre e suplitorio aki i salubridat. Ami si ta mir'é. Anto si minister no ta mira nos tin un problema hopi grandi. Si bo ta saca sèn for di schommelfonds cu ta p'e fondonan social pero bo no tin seishen mil pa bo kita un florin di receptregel anto bo ta bisa mi cu pasobra esey a bira awendia no. Nos no ta comprende kico ta parlamento kico ta gobierno mas nos ta haña contesta fo'i parlamento caminda minister mester contesta. Pues mi tin cu pone nan hunto ora aki anto haci e pregunta aki nan. E seishen mil florin ei bo ta gana muchu mas fe dje. Ora ku bo saka 600.000 florin pa bo duna e hendenan ménos pudiente e receptregel bèk, bo tin ménos pashènt ku ta bai end up na e eerste hulp. Ora bo yega eerste hulp so, pa nan wak bo so i den ya kaba bo a kuminsá subi 90 florin bai ariba pa un behandeling. Mi ta kere ta bon si minister hasi e studio ei huntu ku minister Camelia Römer pa wak den e gastunan kiko bo ta gana ora bo duna e hendenan ki bek 600.000 florin, anto e kontra di hospitalisá, trata nos hendenan, hospitalisá nan pa motibu ku nan no tin e sèn pa paga e remedi. E this is no joke, e koki no ta wega, e ta serio. Pasobra ta netamente e hendenan ku tin AOV, ku tin tur sort di preshon, suku, kolesteròl pa tantu tempu, ta den lat aki nan ta bai haña e komplikashonnan. Anto fo'i dje schommelfonds ei, pasobra e tin un tiki sèn nos ta kue bai tapa un buraku di riesgonan ku ta mal maneho a okashoná e kos aki. Ta mal maneho, pasobra nos ta bin bon kla dilanti hospital nobo tin un mal maneho den e kos ei. Nos sa ku e ta bai redundá den un un enkuesta parlamentario, pero ta mal maneho ta asi. Tin desishonnan desishonnan robes ku a wòrdu tumá pa ku plaka. Por ehèmpel, pa ku bai otro banda. Mi mes ta un di nan ku a vota pa bai otro banda, pero ku falta di informashon. Anto kaminda informashon si tabata riba mesa di gobièrnu. Nos tin ku yama e hendenan ei bèk, hasi nan responsabel. E tipo di di desishonnan aki, mal informá parlamento, ta pone ku, por ehèmpel, Hamelbergweg tambe 300% mas tantu. E tipo di kosnan aki nos tin ku papia di nan. Nos no por keda sin papia di nan. I e otro un ta Insel Air. Te ainda nos ta para riba ku e 33 mion ei no por a bai Insel Air. Tin varios avion ta bula den área aki. Asta poko dia ei nos minister di ekonomia a manda un un app rònt kaminda ta bisa kuantu airlift nos tin. Ke mende si Insel Air a kai afó, Nos ta tin tantu problema, anto nos ta pick up ku un otro aerolínea. Pero pa nos ku no tin e sèn kaba bai hinka un 33 mion den un kompania muribundo, anto awor aki ainda nos ta sakando laga bisa ganashi fo'i dje? Come on. Ami ta kere ku nos tin ku kuminsá papia kos na manera nan ta nombra nan na nòmber. Anto pa mi no menshoná nos refineria. Pasobra einan nos tin un diskushon ku nos prome minister ketu bai over di un para ku e ta bisa ku e para no ta pone webu. Awor wak, si bo no bo no ta mira e e interes di negosiashon ta riesgonan ku bo mes ta krea, pasobra no tabata nesesario. Ke men di kreando riesgo pa nos kai den un defisit asina aki. Sí, pronostika, nos a pronostika, nos a proyektá un kresementu di 1.5 por siento di nos ekonomia. Pero e ekonomia no ta kana yega se kabó. Bo tin ku hasi algu p'e. Bo tin ku hasi algu. Anto mi ta menshoná kla aki den, tin hopi boikòtmentu, bringamentu i otro riba e tereno di ekonomia. Pasobra abo no tin mag di hasi kiko ami ke hasié. Anto esei nos eksperensi'é. Pero esei no lo stòp nos. Movementu Progresivo ta sigui, pasobra nos ta bini pa nos yuda e pais bai dilanti. Nos no tin yu, pero tin yunan sí ku ta lantando hopi ku ami ta konsiderá mi yunan. I nos tin ku kuminsá wak e kosnan manera nan ta awor aki. Minister di Finansas, bèrdat bo tin un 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 portefeuille, señor minister, e tin, señor presidente, e tin un portefeuille awor aki ke ta haña ku un par di sifra. Ami ta bis'é ke tu bai e sopi buladó aki no. Puntra señor Jardim ta kiko a pasa ku e cold turkey. Puntr'é. Pasobra el a goochel e koranki masha bon, el a wòrdu premiá. So awor ki ta na Banko Sentral, fundeshi di nos pais, anto awor aki nos ta den un situashon ku nos no por klara. Sí, tin nos a proyektá robes, Venezuela, hopi kos, pero nos ta tuma desishonnan robes. Nos a tuma hopi desishonnan robes. Anto ta tur nos por drecha awor aki. Ta mesun kos ku bo tin un mata, no? Ora bo tin un mata, manera por ehèmpel e e varennan, esnan fini na e angel hair. Bo keda dos dia sin dun'é awa, e ta muri. Ta tuma bo un luna pa bo rebib'é. Te ekonomia tambe ta asina. Bo tarda muchu, bo no atendé e asuntunan ku mester atendé. Nos tin un potenshal asina grandi den nos man, turismo. Turismo ta un di e potencialnan asina grandi, señor presidente, e minister aki e por cera cabes cu e minister di economia ban busca hendenan aki, hendenan cu ta bin keda cuater dia tene nan conferencia, bay. Nos a tene un summit aki nan, lanta un plataforma, laga tur hende bin, pero no ta bon. E no ta bon, pasobra ta gratis, anto ta un partido organisando. Tin mag. Ekonomia no mag di kana. E no tin mag di kana na e pais aki. Solamente dor esnan ku stipulá. Anto, pa kolmo, esun ku nos a bai pidi pa yuda nos ku e hotel, el a bisa nos nan tin nan mes forma di atendé ekonomia, e mester a bende hotel. So no ta saka ganashi fo'i dje. Esei ta e manera di stimulá ekonomia. Kiman nos tin ku bai atendé nos ekonomia ku e potenshalnan ku nos tin. Ta tristu pa nos mira kon paisnan ku tabata muchu mas atras ku nos ta bayendo dilanti, anto nos ketu bai ta pik maishi manera galiña. Nos tin ku kuminsá ku e altura manera águila, pasobra nos tin e potenshalnan. Señor Presidente, ami tin e pregunta so ku mi a hasi pa señor Minister, mi no tin niun mas i nos ta lag'é te kinan. Nos ta bai sigui ku e forma di Rijkswet ku ta kada tres luna. Mi pregunta ta a informa CFT di esaki? Danki, señor Presidente.